Patu dumainang bawa ho buruni raja ndabui ho gabe dongan ni si matuam na tukar pikiran nakpe anak siap pudan nakpe parumain siap pudak ko. Panortor na yung mulo ni Gedong. Ay, diyak kami, isap-isap. Selamat jalan, non. Tidak, mengurut, tidak mengurut. Dio buru lah jari sedarion ngalau hita tu bagas ni tuhani ima di nomor bogas samuna naung sah hamu di bagas ni sedarion bawa naung keluarga naung mar keluarga hamu inang dawat tu elako. Dio buru hasian buru siakan nak bodoh mandokun na biro aki buru odong aku na selilingon maris tukar pikiran apa namasa olak kodong aku maris tukar pikiran. Patu dumainang bawa ho buruni raja ndabui ho gabe dongan ni si matuam na tukar pikiran nakpe anak siap pudan nakpe parumain siap pudak ko nyo na dong do sada akangmu na gabe boy dong amu tukar pikiran day nang dah di nama muka per keluarga kamu mulai sedarion kepercayaan yang paling utama di nama muka keluarga. Sama-sama percaya, sama-sama yakin. Unang marsi curigaan. Nih berkondisi matuam nih. Orang sehat. Tulu hari na lewat martelebak ko do koko orang sehat si matuam. Orang sehat tidak kon. Urus selama di siho urus dengan nang peso sahat do pehe tujolo ni tuhani ho tujoro ni tuhani di pasu-pasu ho dengan urus ni kudo to. Jadi mulai hari sedarion ni nang Doto dio helau pasat burkoto ajar jari nak soni dio ida ajar jari parumai moda na urang donu urang gudang urangan na jadi tujulan nyareon pasat tu amuna ajar jari hamu buat kamu na asa di boto mangulaon na suman do di ulaon nya batak nata ulaon na salilingon songoni mah hataku butima sahali tamai taman do mulai ake teman terlibat diho burung. Lasro aku nunga beda bot sirok ni todi. Na tapi gabi lungunak kami apalagi di tahun non. Biasanya mulo tahun baru hola kodo na nigui. Alayang go tahun non memang dang buhita rahmat tahun baru. Alay si dohonok ko tuh. Terlumo binang dihelaku. Burju hamu namar huri na udok di sini. Ada ni debat apa madok? Jika kamu berkelahi, berselisih paham, hendaklah engkau menyelesaikannya sebelum matahari terbenam.
Dan jikapun itu tidak dapat diselesaikan, janganlah kamu saling berjauhan. Nah artina mono marbadai pihamu sutung adong gabe hata siram. Ngahudok tuho. Helah. Ditiki nahudokon tulang naposokku ho. Hudokon dei iko burcu hamu. Iko ruku kamu. Ngata kasih tamar sedadan nyombana burum. Alai sonari gawina tulang muma. Jadi do ikon boy hamu marsa dan roha pangidu aku ngai boto hamu isi aku kan ngahu bawa unang pailailahon dakolat tu aku tu sude nang jolma tu sude nang namaksikon tubi bumatong dililit adorna hamu laku buruku tabay mabang pasakoma molo sanau auma si matuamu si paitolu parjolo hudokon salom majodi tasude sonare di hamuna dua elaku dok beruku ngatar pasu-pasu berarti suami istri yang sah. Artinya banyak orang kawin tidak tahu artinya suami istri. Suami adalah asabege mo bere hela S setia U ulet suami A ikon marsya jual malo maho mangaju suami jala intina bodoh hitamar miami bodoh hitamar dongan alai suami irit maho asadong pakyom mutu jabu nangsongon itu baru istri ikon irit doho maka luar biaya unang ale bere komer baju baga nakalak-kalakan iko manur baju baru, tahu? Lapin-lapin di simbatu ami jahit-jahit. Baga din nombol warna-warni. Molo S, tetap doh ikut setia. Molo R, rajim maho, rajiko martamiang, rajiko marminggu, rajim maho martodong terlumo diulau ni simbatu am, doh diulau ni siboro. Di intini sudah dihamuna dua ikon irit dotong. Dai nang dah, jadi sonare lau pasaton nami nama ulos selawon. Saya digonggom itu ani mahamuna dua, lam ditabai umur diamu. Saya maranak marboru mahamu tujuh nganon teh. Horas. Asa pindah tiko kujur di junuan ni tapian. Tu dia behamuna dua mangalakal. Tu si marabot aku. Sahat solu satu botean. Wape hokame nono losotramu. Horas mahamu jala gabean. Musik pae namang. Memang. Boru hasiaku, boru sinuan beuku. Nabasa. Songono dotong baga nelian natwar sire tuau.
Belum monang-monang do boy di. Sorare ison hubungan kami madar hela. Pakai mon, tuna denggan. Terlalu mau video laut. Baru nomor tu perangkapan. Orang kaya saya ngali konon, alane sudah ngali do. Orang lain kok kalahkan orang buat tu perjudian. Orang na merjuji kamu, alai belum orang buat pola bahuai. Bayan nama musik. Aku berjuji nama kami. Bersiap-siap kita